Perkenalkan, nama saya Febtina. Berpindah pagi ini dari pukul jam 7 pagi sampai dengan jam 2 siang. Nama Ibu siapa, Bu? Baik Ibu, bisa disebutkan tanggal lahirnya? Saya cek nomor registrasinya dulu ya, Bu. Baik, dengan Ibu Diva, nomor registrasinya ya, tanggal lahirnya juga. Baik Ibu, udah cocok ya, Bu? Baik Ibu, bagaimana perasaan Ibu pagi ini? Setelah sedikit batuk, tapi batuk tidak keluar. Gitu ya, Bu. Baik Ibu, karena Ibu susah untuk mengeluarkan dahak Ibu dan sesuai dengan jadwal, hari ini saya akan melakukan melatih batuk efektif pada Ibu. Jadi tujuannya itu adalah untuk mengeluarkan sputum yang ada di jalan nafas Ibu. Baik Ibu, untuk kontrak waktunya kurang lebih sekitar 25 menit ya, Bu. Ibu boleh beristirahat sebentar, saya persiapkan alatnya dulu ya, Bu. Ya, Bu. Baik Bu, Ibu boleh duduk sebentar dulu. Ya, nanti Ibu tarik nafas dalam, tahan 4 detik, terus hembuskan 2 detik ya, Bu. Nanti pas yang ketiga, Ibu tarik nafas, tahan 4 detik, terus Ibu batukan ya, Bu. Baik Ibu, kita mulai ya, Bu. Selamat pagi, Kak. Maaf ya, Bu, saya pakai rambutnya ya, Bu. Jadi saya senang pagi. Dinas dari pukul pagi sampai pukul siang. Bapak siapa? Yang ya, Bu. Bagus ya. Bagaimana Pak rasanya pada pagi hari ini? Gimana Pak? Baik Ibu, kita mulai ya, Bu. Bu, kita tarik nafas. Tahan 4 detik, 1, 2, 3, 4, hembuskan 2. Tarik nafas, 1, 2, 3, 4, hembuskan. Kurang lebih 5. Tarik nafas ya, Bu. 1, 2, 3, 4, betul kan, Bu? Dulu ya Kak. Baik Ibu, sepertinya sputum yang tersumbat pada jalan nafas Ibu itu susah untuk dikeluarkan ya, Bu. Nah, sekarang saya cek menggunakan stetoskop dulu ya, Bu. Maaf ya, Bu, saya angkat sendok dulu. Dulu ya HP-nya. Enggak, kalau bener. Ini tadi lo kasih gak? Tarik nafas ya, Bu. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas, Bu. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Baik Ibu, sepertinya sputum atau lendir yang tersumbat jalan nafas Ibu itu susah untuk dikeluarkan ya, Bu. Sekarang saya bantu untuk kita coba lagi ya, Bu, untuk batuk efektifnya agar sputum yang tersumbat jalan nafas Ibu itu bisa dikeluarkan ya, Bu. Bu, saya pasang nafasnya lagi ya, Bu.
Baik Ibu, sekarang kita mencoba lagi ya Bu untuk mengeluarkan sekutu Bu. Tarik nafas lagi ya Bu. 1, 2, 3, 4. Tahan dulu dekat, hembuskan Bu. 1, 2, 3, 4. Tarik nafas lagi Bu. 1, 2, 3. Tekan Bu. Maaf ya Bu, saya angkat. Kelihatan nggak sih Gina? Maaf ya Bu. Saya sudah selesai melakukan tindakan melatih batuk efektif. Bagaimana perasaannya Bu? Sedikit lega sih Bos. Ya, baik Ibu. Jadi tadi saya sudah melakukan batuk efektif ya Bu. Dan dahaknya yang tersumbat di jalan nafas Ibu dari dikeluarkan ya Bu. Namun kerjasamanya Ibu agar tetap menjaga kesehatan dan memperbanyak minum air putih ya Bu. Baik Ibu, pertemuan kita saya cukupkan sampai di sini dulu ya Bu. Nanti sekitar jam 1 siang saya akan kembali ke ruangan Ibu untuk mengukur suhu, nadi dan pernafasan Ibu. Jika Ibu butuh perawat, Ibu bisa baca tombol yang di samping tempat duduk Ibu. Nanti akan ada perawat yang datang untuk membantu Ibu ya Bu. Baik Ibu, sekarang saya pamit dulu ya Bu. Selamat beristirahat.